Sama bro. Eh setakan. Eh laban kena ulih begulai jadi ga. Ensera created. Tu mungkin kita ngalah lah. Tentu sure, tentu ngalah. I think music video redak seribu ngena tu. Hey yo, what's up everyone, it's your boy Special Lah and I'm back again with another video. Selamat datang baru guys, selamat datang baru kita semua. Maya 16 April tu tadi, aku bisi turun ke Kuching disebabkan atas urusan kerja aku enggau siti company ianya atas urusan advertising ataupun marketing pu nya lah urusan ke nya. But aku nadai ngambi vlog aku on the way kin ataupun aku benung ga urusan nya semua sebab bagi aku nya adalah privacy aku. So aku enda ulih share enggau kita semua nya adalah peribadi aku empu. Tapi maya aku on the way kin nya kali agi ku accident, self accident ku driving kin. Enti kita lalu meda tu gambar-gambar antara gambar ya. Aku pun anu nguna maha aku ulih accident. Sebenarnya aku mai kereta nya, bila aku mai driving sebab aku empu yang driving. Driving and then iya macam tiba-tiba lost. Di enda ulih ke kiri ke kanan, brake pun enda makai. So iya terus pop. Tapi luckily nadai apa-apa yang terjadi, just kereta patah flat and also patah terdepan aja. And bisi also kita yang nanya aku, oh Presley dikin bisi ngena permit ka bisi minta yes yes bisi bisi. Nuan perlu ngagai temu enggau polis and then madeh nama urusan nuan, nama sebab nuan ka kin. And then apa nama nya sida akan meluluskan sekiranya nya utai ti pinta nuan nya tadi penting lah baka nya. Sebab enti enda penting aku pun malas menanya ka nurun. Yalah ka driving kin berapa jauh nemu sibu ke Kuching. Lebih-lebih agi aku yang ukai orang yang biasa driving jauh. Nya lah sebab benda nya sangat penting bagi aku so that's why aku turun padang. Sebab ngena bilun ti ngena bilun dek perlu kuarantin ga walaupun daerah ke daerah walaupun ukai merentas negeri tetap dek perlu kuarantin selama tujuh hari asai ku. Pelik lah enti ku kin da nya ngena flight. Kuarantin tujuh hari, udah nya lagi pulai agi kuarantin baru tujuh hari. So masa aku abih dia aja. Aku mega kin sebenarnya enggau Julai Billy, ketua iya di Kangau Pampat City Company tu tadi but yeah it's end up not really good but it's okay aku rasa sebab but anyway udah lepas abih uh, berapa-berapa semua utai nya and then udah tua Julai abih ja meeting enggau sida company tu tadi and then baru aku bisi terfikir okay lah aku ngaga vlogging. So diatu kami bemain ba dini kitai bemain Sentosa Sport Center. Bersama bro. Eh setakan. Ah, Setakan. Ah, setakan. Setakan bermain. Okay, aku ngambil B-roll depa. Aku ngambil B-roll dep. Ah, kau ya. So nanti kita akan meda vlog full vlog kita ulih masuk agai Palui Regiment pu video ba YouTube. So abih nya malam nya kami pun pulai ke hotel sebab abih bemain lelak semua terus pulai ke hotel. Nadai kini-kini agi terus pulai ke hotel. Kami tiga tu tarik aku Predi enggau uh, tujuan ku mai Predi enggau jenau tarik Predi adalah ti nitih ka iya menjadi cameraman ku lah apabila ka shoot ku sebab aku perlukan someone untuk shoot ku and then jenau pun iya adalah seorang yang ganti ku driving masa aku driving sebab aku munyi ku tarik aku enda biasa driving jauh so aku perlukan assistant ataupun orang yang nganti aku maya driving. So by the way kamera kena aku diatu iya nya kamera baru okay yang yang dalam konten-konten ku yang start ari konten ku ke betajuk ngaga konten nya ah nya adalah start shoot ngena kamera tu. So aku agi baru agi enda nemu setting pasal so minta ampun ti bisi dalam video tu bisi meda baka kelalu balak shaky ataupun begegar kitai nya deh. So sebab agi baru so agi belajar ke ni ke ngena mungkin dalam sebulan dua bulan baru ulih nemu nama. Ya so dah nya pagi nya kami dani and then kami ready ka pulai ke Sibu sebab pagi nya pulai ke Sibu habis dah pengawa ba Kuching. Uh, sebab dalam surat permit nya tadi pun kami cuma datai tarikh yang ditetapkan kami perlu pulai. Tapi laban ku dah berjanji enggau sini kami malam nya bisi chat ba dalam group sini madah enti sempat ke dua sida iya lah ya house house nama dua nya aku rasa nya company ataupun aku nak agi enda faham sebenarnya tempat office sida yang create content something like that. Ataupun just office sida iya lah. Sebab ka shoot drone shoot. Enti kita nama-nama drone shoot tu adalah drone shoot. Ka ngaga drone shoot nya, so kami pagi nya kita ka meda kita peda dulu vlog tu. Yo what's up guys and finally we are here. We are here at Pending Heights. Huh? Pending Heights. Pending Height, Pending Height. Okay, so diatu kita datai ba Pending Height as you guys know. Beside me we got Siniati in the house. And then also Julai Billy. Today plan nya ka shoot MV. Shoot MV baru ko lah. Ko kan ngaga MV baru and then tengah bincang lah enggau Julai Billy. Featuring Julai Billy dan nya director Sidi Atin. So stay tune lah kami belum berbincang nya ulih dipadah director. Nya nya pengawa seduai iya belakang nya lah. Ha? Nya meh pengawa seduai enti belakang belakang tadbir. Tok drama kami. Drama kami. Eh drama tak pi pianis pianis. Penyangga bala Nyin belakang nyin. Ha tau siapa tau tau kami empu Congo Congo man. Congo man. Tau lah nyadi ya PKP. Bala penyangga. Tok ya. Ada nasib tua ti begulai. Diatu ga kita dah datai ba tempat yang dipadah ke tadi iya nya studio Sini Atin or Ensera or ah nya ya. Nadai lah. Nama masalah nama hal ya ditu. Nama. Okey, crop ni lah nya. Alright. Enda sekali nomim enda tu. Sila scan dulu. Tau ya? Sikit lagi. Atas dia ke? Atas ke sini? Jaga jarak ah, jaga jarak. Wow. Oh, this is the place. Nampak lalat Oh, sebelah je. Tuh, baru cara kreatif. Dry box. Dry box. Dia beli itu berapa? 400 ya. Okay, sila perkenalkan equipment dan peralatan anda. What is this? Sigma Art 50mm f1.4 Sony A7 III. A7 III. Nama je ada video-video dah shoot kena tu. I think music video redak 1000 ngena tu. Oh, redak 1000. Redak Ilin semaya nyeliah tu dek Jeffrey Tegong baru rilis. Tu dual memory card. So if sigi habis ya boleh automatic masuk kedua. Tu Rode mic kau uji. Pancake lens, manual lens artisan. It's not the best lens but dia bisi like that characteristic yang macam vintage book. So that's why I still have it. A66 Samyang 18 2.8 A66 sebelah ketuk. See, you see that? One of the most useful light dan light. Yes, nothing light. No mesti nemu bahasa Cina lah. Uh-uh. Adalah. Belum. Efek firework. Puff, puff, puff. Dia nak lagi muap kan, bakal ke tengah building bah. Yes. So, dah tahu kami kat shoot drone. Okay, ba ni ni. Rooftop. Rooftop. Jom kita pergi ke rooftop. No sila selalu shot. Okay. Tok. Kalau kita belum kamas yang drone. Okay. For the drone shoot. Okay, can see. There's the drone. Rekam. Ah. Ni ya. Nampak sih kucing. Po, kenapa dah doh? Ni. Oh, benar kok. Kenapa dah ke? Kamu tunjuk-tunjuk saya tidak nampak mana. Saya nampak burung saja. Taban ke burung. Ya, try baru. Lima kali tu. Nama ya. Okay. Firstly, so namanya namanya Daryl. Oh, wow, wow, wow. Okay. Lebat, lebat ke drone, lebat ke drone. Okay, satu, dua. Ya. Okay, ready? One, two, Yeah. three. Ready? 1, 2, 3. Ah. Diam. Landing time. Okay, cuba landing. Ha, rotai, rotai. Shopee in the new ways. Ini landing time. Okay, ini ini ini. And we're done. Alright guys, so nya aja vlog untuk kali itu, recap vlog untuk kali itu. Minta ampun ti bisi video nanti mana apa semua aku cerita sebab aku lagi baru ngau kamera tu. And nya aja seku setakat tu dan harap kita semua terperindang. Hope you guys enjoy this video. Don't forget to like and share this video and subscribe. Okay, thank you nya aja ari aku. Harap kita ketemu baru dalam video yang seterusnya. Bye bye.